Malawi Brief. Kwachitika zambiri kunjaku ndi Comrade Mtanyiwa wabwera kuti azawunikire nkhani zonsezi pa pologalamu yake ija ya Nkhanga Zaona kuchokera ku Limpopo FM. Kunjaku kwachitika zambiri, kunjaku anthu akuyankhula zambiri, koma ife maso athu timangoyika patsogolo. Maso athu timangoyika patsogolo, ndipo kuchedwa ndi kumayankha anthu amene ukayankha kumapeto kwake supindula nawo china chilichonse. You are just wasting your time. Anthu amenewo kuli anthu amene azilimbana nawo ndi kumayankha kunjako, koma ifeyo tikuyenereka tagwirire ntchito Amalawi. Tikuyenereka timteteze Peter Wamutharika. Chifukwa chimene tinachilonjeza kaya wina afune kaya asafune, komano tizamuteteza Peter Wamutharika, ndipo sitizalola kunena kuti ena apezerepo mwayi kunena kuti iye amene ndi okalamba amene iwakula. Ife tikufuna tiyankhule pa Limpopo pano. Amalawi onse mmene amapita kokavotera Peter Wamutharika amaziwa zonoti munthu ndi wamkulu, amaziwa zonoti munthu ndi okalamba. Ne olo ena atabwera ndi mapropaganda amtundu wina uliwonse, koma ifeyo pa Limpopo FM tizamuteteza Peter Wamutharika. Ndipo ifeyo pa Limpopo FM tizateteza Mai Jane Ansah chifukwa chonoti anasankhidwa ndi Peter Wamutharika. Tizateteza Enoch Chihana chifukwa chonoti anasankhidwa ndi Peter Wamutharika. So anthu awiri amenewo tizateteza chifukwa chonoti mtsogoleri amene anasankha ndi Peter Wamutharika, ndipo sitizalola kuti munthu wina akatenge advantage pa Peter Wamutharika. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. As I said, pachitika nkhani zosiyana-siyana, tufuna zina ndi zina tizitambasule chifukwa anthu ena akupezerapo advantage. Nimafuna ndiyankhule chonchi ino azathu a MCP zingafute maka zingatani maka Amalawi sakufunani. Munaonesa matuvi chichewa chomveka bwino, munaonesa matuvi. Amalawi amadya chiteze, Amalawi amasowa mafuta a galimoto, koma inuyo olamula muli pomwepo. Ndikumafika pomayankhula zonena kuti amene akupangisa zonsezi zoononga za mafuta kunokuma tikwaziwa pa 16 pano tiona kuti tipanga nawo bwanji. Mtsogoleri wanzeru amagwira ntchito with immediately effect ngati akuona kuti zinthu zasokonekera samadikiraso masiku ena, because tiyembekezera masiku ena pagweso chinthu china chake chachikulu mupange bwanji. Nditokoze president wa dziko lino Peter Wamutharika chifukwa chonoti mafuta a galimoto atsika. Wina afuna asafune atsika, palibenso munthu amene akukhala panzera. Kungoti tibwera tizuzule ma filling station ena amene akumabisa mafuta ndicholinga chonoti apange sabotage APM, koma zimenezo sizitheka. Ndofuna nditokoze kumwamba chifukwa chonena kuti kwatilola kuti Amalawi tikumaneso mtsiku la lero. Kwachitika zambiri, koma tinasankha kukhala chete, koma chifukwa chinoti Amalawi ambiri akhala kutimbira foni kuti kodi nkhani ya anamiwa mukutipo bwanji Comrade Mtanyiwa ndi timu yanu yonse ya Limpopo. Choncho Amalawi chigawo cha kumama kuno tifune tiyankhulepo ziwiri pa nkhani yokhuzana ndi anamiwa, koma chimene ndikufuna ndi khutu lanulo mumvesese bwinobwino, ndi khutu lanulo kuti mumvesese. Ndanena kale kunena kuti anthu ena amene akuyankhula zaini amenewo ndilibe nawo ntchito, sinimayankha zopepera chifukwa chonena kuti makolo anga anandiuza zonoti ukamalimbana ndi chitsiru anthu samasiyanisa kuti pakati pa anthu awiriwa chitsiru ndi ndani. Komano iwe ukasankha kukhala chete anthu amaziwa kunena kuti chitsiru ndi uyu. Ine ndasankha kukhala chete kuti awa ondinenawa azindinena, koma ine nditumikire mtundu wa Malawi. Ndimadziwa chimene anthu amadana nacho chifukwa chonena kuti munthu ine ndimabwera pa chilungamo, ndimayankhula zinthu zimene lero sizingachitike koma zikhozochitika mmawa.
ndakhala ndikulengeza zinthu zimene ma radio amalengeza after 2 days, after siku limodzi. Ndakhala ndikuzichita zimenezo, ndakhala ndikuyankhula nkhani zosiyana koma zimachitika after anthu ena ndikumabwera. Ma activists anga akhoza ndichitira mboni, ndakhala ndikuyankhula nkhani yowazuzula chimwemwe chipungu. Kumapito kwake ma activists ambiri anabwera ndikuchitira umboni, ndikuyamba kwazuzulaso olemekezeka chimwemwe chipungu. As I said, ina chimwemwe chipungu sindimadana nawo koma ndimangodana ndi machitidwe awo. Nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa Namiwa, ife ndi amene tikanakhala oyambirira, chifukwa tinatumiziridwapo uthenga kuti achimwemwe chipungu akakumana nanu akuti akuomberani. Anafuna kukatitengera chisamani koma no lawyer wawo anauza zonoti kodi mukasumira munthu amene simukumuziwa. So zimene zachitikira Anamiwa zikanatha kutichitikira ife koyambirira zisanachitikire Anamiwa. Komano titambasule tilongosole kunena kuti anthu tikhale omvesa chifukwa chilungamo chenicheni muzachimva pa Limpopo FM. Choncho ife ngati gulu la Limpopo FM tinakhala pansi ndi kuunikira nkhani ya Anamiwa. Choyamba Amalawi ndikufuna mutimvese bwinobwino, ndimati ndipemphe ma activist anzanga kuti nkhani ya Anamiwa tisachite involve my Jeni answer, chifukwa tonse tilibe umboni na kuti Anamiwa amapanga izi chifukwa mwina anatumidwa ndi my Jeni answer. Komanso ndizuzule my Jesse Kabwira, mukuyenera kuona nthawi yopangira ndale komanso malo opangira ndale. Nthawi tili siya ndale mukhoza kumazikakamiza kuyankhula, komanso dziwani kuti muli kale kumanda, ndipo inu ndi chipani cha MCP simungakhale njira yonena kuti option ina yonena kuti Amalawi olo atafutika cha mtundu wanji ndi chipani cha DPP. MCP, you are not the next option kuti anthu akagwike mboma. Chimene ndimafuna kuyankhula, pamene munali mboma MCP munagwira Anamiwa, ndikuamenya, ndikuapasa mabala. Lero Anamiwa sana menyedwe, sana pasidwe mabala, kusiyana kwa zipani ziwiri. Chipani china chimangomenya munthu ndikumpweteka, ndikufuna kumupha. Chipani china sichimaganiza chokupha munthu. Chipani china chimaganiza chonena kuti apa tikufuna tingomvesesa kuti apa pamathandauzidwa chani. Ndi amangotenga munthu uja osamvulaza, osammenya. Ndani amene anganene kunena kuti atatengedwa Anamiwa amenyedwa. Kapena tinaonako anyamata a DPP akuagwira Anamiwa, koma mnthawi ya MCP Anamiwa anamenyedwa mpaka mabala kunsana chifukwa cha MCP. Lero a Jesse Kabwira simungabwere ndikupezerapo mwayi wonena kuti muzipanga kampeni pa nkhani ya Anamiwa. Ndifuna ndiyankhule ndibwereze, ngati chipani china chikuona ngati pa nkhani ya Anamiwa chipanga kampeni ndi mwina awina ndikubwerera mboma mwauponda. Limpopo ndi Comrade Ntanyo. Ndikufuna ndingoyankhula mwachikondi momwe moja, ndipo ndipeza nthawi yanga ndiyankhula nawo achimwemwe chipungu kuti iwowo adziwe zonoti ine sindani wawo, komano ineyo ndikufuna kunena kuti agwire ntchito momtumikira Peter Mutharika mosayambana ndi wina aliyense asaloze chala. Ineyo ndayimbira foni chifukwa anthu ena umati mukanayankhula, mukanayimbira foni mwakuti. Ineyo ndayimbira foni, komano chimene ndifuna ndiyankhule ndichonena kuti Amalawi mundimvese. Chipani cha DPP kuti chituluke mboma, anthu ambiri azakhala okhumudwa chifukwa anali ndi chikhulupiriro. Tonse amene tikugwira ntchito ku DPP tinasankhidwa kuti tigwire ntchito ngati nduna za boma, kaya tinasankhidwa kukhala ma CEO, tinasankhidwa udindo wina uliwonse umene tinasankhidwa mboma limene lili. Tikuyenereka tigwire ntchito yozipereka ndi kuti legacy ya President Peter Mutharika ikhale ikupita kutsogolo. Ndipo ndimafuna ndingopempha
olemekezeka athu kunena kuti chonde siyani kuopseza anthu tili mu nthawi ya democracy pakafunika zokambirana tiyeni tikambirane. It's just unfortunately anamiwa akuchokera ku masambanjati nawo achimwemwe chipungu akuchokera ku masambanjati anthu amene akuchokera dera limodzi ndikumapangana chipongwe chifukwa kugwidwa kwa anamiwa kwachokera pakalata imene inatulusidwa kunena kuti akuyenereka kuti apepese achimwemwe chipungu koma chifukwa chonoti kupepesa kuja sikunachitike lero kwapezeka zonoti amangidwa ne anthu ena akufuna kuzisakaniza nkhani zija kunena kuti ADPP amanga anamiwa. ADPP sana amanga anamiwa. ADPP sana amanga anamiwa. Nkhani izi forward straight anamiwa nda chipungu nda amene akuziwana kuti kodi analakwirana chani. Kwinako tisire amakhoti ndiyena otero kuti tione kuti apanga bwanji. Ndipemphe ma activist tigwire ntchito yathu osati kuti uyu wandipasa ndrama ndimuyankhulire uyu wandipasa ndrama nkutheka zimenezo ndi zimenezo zaika anamiwa pa mavuto chifukwa chonoti alipo munthu wina mwina ana amapusisa kuti pangani chonchi kumene kuli kulakwika. Ndipemphe azisogoleri ku DPP tisiye kanchitidwe kameneka chifukwa anamiwa amene apwetekesa ndi anthu awiri atatu aku DPP. Anthu awiri atatu aku DPP ndi amenenso apwetekesa anamiwa. Komanso pali anthu ena aku opposition amene iwo amaziona ngati kuti ndi mashasha. Tagwirise ntchito anamiwa kumene kuli kulakwika. Lero anamiwa ali kundende ali kuokha ena tonse tili kunja. Ndipemphe ma activist tisagwirisiridwe ntchito kupanga zinthu zoyipa kukamtukwana munthu kukamnyoza munthu. Tiyeni tipeze ma information onena kuti dziko lathu lizidziwa kuti kodi kunjaku chikuchitika ndi chani. Ndikufuna ndiyankhule motere. As I said, olemekezeka achimwemwe chipungu ine sine mdani wawo ndipo ndikaona sinematenga kuti ndi mdani wanga komano ndinabadwa mosiyana mwina ndi anthu ena. I believe kuti ngati ndikuona voto ndikuyenereka ndiliyankhule. Ena akuzonena kuti bwanji osayimbira telefoni. Takhala tikunena kunena kuti timatha kuyimbira anthu matelefoni koma samayankha because amakhala ndi maganizo noti akundimbira foni akufuna andipemphe. So the only way timaziwa kuchita broadcast kuti mwina uthenga uja wapeze nsanga ndiye umapeza within kanthawi kochepa. Ndisanapite kunkhani anamiwa ndati ndiyankhulepo mwazina zomwe analankhula anamiwa zokhuzana ndi achitetezo omwe achosedwa ku State House. Malo ena aliwonse kakumudzi kandi pa kampani ngakhalenso dziko pamakhala malamulo choncho aliyense amayenera kutetezedwa ndi anthu odalirika. Ndofuna timvesesane bwinobwino. Malo ena aliwonse amakhala ndi malamulo choncho pa malamulo okhuzana ndi chitetezo aliyense amayenera kutetezedwa ndi anthu odalirika. Mwachisanzo wamkulu woteteza amutharika eni amutharikawo anamkhulupirira ndipo amamkhulupirira kwambiri ndipo amamutenga wateteza uja ngati mphawo ngati mchimwene wawo chifukwa chomkhulupirira. Choncho ngati wina waphwanya lamulo ndiye kuti kampani ili ndi kuthekera kopanga chiganizo
kopanga chiganizo chomusisa ntchito chomuchosa ntchito ndipo kandi maijeni ansa kandi amanganya kandi chihana ka even Bakiri Muluzi ali ndi ufulu ngati akuona chikayiko kwa achitetezo awo. Choncho kugwirisanso mphamvu molakwika pamene ukugwira ntchito ndi kumagwirisa ntchito mphamvu molakwika. Malamuloso samalola. Choncho achitetezo amene tinamva kunena kuti achitetezo achosedwa mu mawu a Anamiwa Amalawi, ndikufuna ndikusimikizireni tidapanga kafukufuku ife pali Limpopo FM tapeza kuti achitetezo amagwirisa ntchito mphamvu molakwika. Achitetezo ananyamuka kukambera mwenye 40 million atakambera mwenye uja anapita kumene kuja muzina la State House. Zimene timakhala kunena kuti pali ena amamkonda APM, pali ena samamkonda APM. Ndi ena ananyamuka ndikupita ndikukambera mwenye 40 million muzina lonena kuti achoka ku State House cholinga mwenye uja akhale akunjenjemera amwina atumizidwa nda bwana. Do you think Peter Mutharika anganjenjemere ndi 40 million? Choncho chinakomera oyang'ana za chitetezo kunena kuti awa sayenereka kukhala ku State House. Kumapeto kwake aipisa dzina la State House. Sindikuona pochola kuika anthu kuchosidwa ku State House chifukwa chokabera anthu ena. Pamene tili maudindo athu tiyeni chonde tisagwirise ntchito molakwika. Ndatinso ndilongosole nkhani ya ana yankhula achimwenanga achipungu. Nkhani ya director wa Chipani, nkhani ya director wa Chinyamata, nkhani zimenezi ndiza ku Chipani chifukwa chona kuti ndi ntchito imene ilibe malipiro, ntchito imene munthu amagwira yozipereka. Nde tikhoza kunena kuti munthu ali ndi maudindo 7 ali ndi maudindo 8, koma kuti tayang'ane maudindo aja tikapeza kuti maudindo aja nudindo umodzi wokha umene akuchita benefit. Maudindo ena onse sakuchita benefit. Peter Mutharika anamusankha munthu kukhala bodyguard wake amene sakulandirapo olowa mtambala. Ntchito imene akugwira with passion kuchoka pasi pa mtima pake ndi kumagwira munthu kwa ulere. Ndi anthu angati amene tingalolere kuchoka pa 1 mpaka pa 30 tizigwira ntchito ya ulere. Ndikuyankhula za director of youth kunena kuti nkhani iso zimenezi ndi nkhani zina zimene zili zogwira ntchito mwaulere. Ndipo nkhani zimene zizi ifeyo ngati Amalawi sizingatikhuze koma akuchipani. Ndiye ngati kungakhale kudandaula odandaula akhale akuchipani osati ife ngati dziko. Ife ngati dziko tiyang'ane kuti kodi president wathu akutetezeka mwa mtundu wanji. Ndiye ndi chifukwa chake ataona kunena kuti anthu ena ayamba ukambere anachosa anthu achitetezo. Koma udindo wa director of youth ku Chipani zimene zozo nzokhuzana ndi akuchipani
anamiwo ndamene angaone ife ngati dziko zisatikhuze chifukwa ntchitoyo ikugulidwanso mwaulere. Nkhani ya chitetezo ndimene ndakamba kale kuti pamafunika munthu wodalirika wosunga mwambo osati wapakamwa ukalezera mowa nkumangobwebweta china chilichonse. Sunga kale ku State House. Ulindo wina ngati MP komanso Deputy Minister. MP anasankha ndi anthu kumudzi. Ngati munthu uja sakuchita bwino ndi anthu kumudzi kuja amene amakamuchosa. Koma sitingabwere kunena kuti ali ndi mphamvu zochuluka, ali ndi maudindo 5, ayi pamenepo ayi. Ma MP amasankhidwa ndi anthu kumuzi. Ngati MP sakuchita bwino pakatha zaka 5 anthu amamuchosa munthu uja kuti uyu sanatigwirire ntchito bwino, tikufuna tiyese tiyikepo wina. Nkhani ya Deputy Minister chinamkomera President kusankha kuti awa akhale minister, awa akhale deputy minister, awa akhale minister, awa akhale deputy minister. Zinamkomera President. Zimatengera maphunziro, zimatengera kulimbikira kwako munthu wentchito, experience yako pa ntchito imene ukugwirayo. So pankhani zonena kuti ena ali ndi mphamvu zochuluka, mukhoza kuona kuti palibe zonena kuti apa ndikukhala ndi mphamvu zochuluka chifukwa chonoti mbali ina iliyonse munthu akuyenereka agwire malingana ndi mmene wapasiridwa. Ntchito zonse zimene zikugwiridwa apa, ntchito zina zikungogwiridwa ntchito mwaulere mongozipereka. Ndifuna ndathokoze atayimbiridwa foni ndi anamiwa, anayiyankha foni ndikuyankhulanso ndi anamiwa, ndikuwaunikira, ndikuwauza. Sizinali zoyenerekanso kunena kuti anamiwa akabwere ndikukayankhula nkhani ya chisale chifukwa iwo anali atakumana kale ndaji atayankhulana, osati kukumana face to face koma atayankhulana pa foni, atafunsa kuti zakuti zikuti bwanji, ndipo analongosoleredwa malo anga ndagula zakhala mwakuti ndipo ndili okonzeka kuti ngati pali anthu onena kuti azandipanga kafukufuku akhoza kubwera kuzandipanga kafukufuku. Munthu wandimasukira ineyo chonena kuti ndizipitaso mwina kwa munthu wina wachiwiri, kwa munthu wina wachitatu, ndizikayankhula ndi chani. Tivomereze zinalakwika, akanachilandira ndikukhala ndikudikira ngati akufuna kuti azifufuza akanatha kumafufuza kwinaku akudikirira. Mawu anga ndikufuna ndiyankhule chonchi. Palibe munthu samalakwa. China chilichonse chili m'manja mwa akoti. Langa ndi pempho, kupempha boma komanso chipani cha DPP, kupempha sikulamula, sikukakamiza. Tieni kunikirepo zinthu ziwiri zitatu. Kodi anamiwa asanafike kupanga izi athandizira mbali iti kuti ifeyo ngati aboma tipezeke mboma. Ndikunena kuti anamiwa analakwisa kuyankhula mawu olakwika mu nthawi imene iwowo sakanayenereka kuyankhula mawu amenewo. Koma tiyeni tingobwerera mbuyo pang'ono. Kodi namiwa wapanga chani kwa ife? Kodi namiwa watichitira chani ife? Kodi namiwa wathandizira bwanji kuti ife tikalowe mboma?
chilango ngati kuli kopasidwa chilango zikhalira inu, koma tiyang'ane kunena kuti pa ground anamiwa anapanga zotani. Anamiwa anafuna kuphedwa ndi MCP, anamiwa anapangiridwa chipongwe ndi IMCP. Tiyang'ane zimenezo pamenenso mbali inayi tikuyang'ana kulakwisa kwa anamiwa. Ngati nkhani zinangokhala za personal, tiyeni nkhanizi tizithe, komano poti china chilichonse chili m'manja mwa makhoti. Tonse amalawi maso athu akhala ku makhoti, koma ife pali Limpopo FM, ine ngati Comrade Ntanyiwa kuyankhula kwanga ndikunena kuti tisangane zoyipa zokha zimene amapanga munthu, watipangira munthu, komanso tiyang'ane zabwino zimene tinaziona munthu nthawi ina anatichitira. Namiwa ndi mwana wathu wapulupuza, kodi mwana akapulupuza timapanga banji? Pali njira zimene timapanga mwana akapulupuza. Choncho ine langa ndi pempho osati kulamula, chifukwa chonoti tonse tikuyenera kusatira kunena kuti kodi malamulo akuti chani, koma ndikuyang'ana kuti pamene chilango cha namiwa chikubwera tisayiwale kunena kuti kodi namiwa dzulo anapanga chani. Ndipo ndifuna ndipemphe achipani cha MCP kudzera kwa namilomo wawo amene amayankhulira ku chipani kuti kumangidwa kwa anamiwa sikungapangise MCP kubwerera mboma. Muyembekezere kaye zosatira za Commission of Inquiry, chifukwa pakutha pakafukufuku ameneyi ndi pamene tizakuwuzani kuti mwayi ulipo wobwereranso mboma kapena ayi, koma nthawi ino palibe kampeni. Ndifuna ndipemphe namilomo wa ku MCP kunena kuti ino si nthawi yonena kuti mubwere muziyankhula kukhanga kuti inuyo you are the solution ya Malawi. Kodi amene amakhapa anamiwa ndizikwanje aja anali ndani? Mwayiwala kapena kunena kuti chifukwa chonoti kumeneko ndi kumanda. Lero town ya Lilongwe aliyense akungodusa masuka, mulibenso gule wankulu amene akutenga zikwanje ndi kumathamangisa anthu. Chonde ma activists azanga, tiyeni tilemekeze zikhalidwe zathu. Tikuyenereka tilemekeze chikhalidwe chathu pamene pakhomo pagwa maliro. I was very shocked kuona mmodzi wa ma activist ali pa press briefing pamene mchimwene wake wamwalira ali nyumba, iye ndikumapita ku press briefing. Ndimafuna ndipemphe ma activist azanga, chonde ndinakhumudwa kuona kuti mmodzi mwa ife kwawo kwachitika maliro koma ali pa press briefing. Sindikudziwa mwina zikhalidwe ndizosiyana, koma ndikanakhala kuti ine ndili pa maliro ndayitanidwa ku press briefing sindikanapitako. Olo ndikanauzidwa kuti komatu ikamatha press briefing imeneyi kukhala tentambala sindikanapita. Ndikanalemekeza kai mzimu wa mbali wanga. Ndiye ndipemphe activist amene anali pa press briefing imeneja yoyankhula zokhuzana anamiwa kunena kuti pamene paja munala kuisa mukanamba kale mwachita atendi maliro. Ndifuna ndipemphe anthu amene mumampanga sponsor namiwa mwampetekeza, anthu amene mumampanga sponsor namiwa
I don't want to mention the names, koma ndofuna nene kuti mwampwetekesa. Mankhani ndionena kuti manda afukulidwa, tione zidole zimene zinayikidwa m'mandamo.